Mmawa bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwinifumbo koma poyamba nayi mitu yake. Mabungwe omwe si aboma ati pachitike kafukufuku pa makontrakt ena ku Eskom. Kulowetsa ndale pa chilichonse kukusokoneza chitukuko cha dziko. Ndipo munkhani zina MCCCI yapempha boma kufananiza mtengo wa kwacha ndi ndalama zakunja. Tili ndizi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Athu yoyamba mabungwe ena omwe si aboma ati ndikofunika kuti makomiti a nyumba ya malamulo akhazikitse kafukufuku pamomwe bungwe la Eskom linaperekera ntchito yogulira zipangizo zosiyanasiyana. Mabungwewa monga Human Rights Defenders Coalition HRDC, Malawi Black Economic Movement, Human Rights Consultative Committee komanso Citizen Alliance anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Izi zikubwera patabuka mphekesera zakuti akuluakulu ena andale adalowererapo pa ndondomekoyi. Wapampando wa HRDC a Michael Kayatsa oti kafukufukuyu akuyenera kupeza ngati ndondomeko zoyenera zinatsatidwa popereka makontraktiwo. Kupanga inkwale imene ndikufunika kwambiri. Wani chifukwa chakuti nkhani iyi ikukhudza chuma cha Malawi. 2 ndi nkhani imene ikukhudzaso nkhani za katangale. Tikumbukire kumene tichokera Malawi kunena kuti nkhani za kagulidwe katundu boma ndi nkhani zimene zakhala ndithu mkamwa zokhuzidwa ndi katangale. Mukangana malipotsi amene akutuluka ndi mabungwe komanso akatswiri amaonetsa ndithu kuti 30% ya chuma cha boma imaluzidwa mu njira ya katangale. Ndiye pakufunika ndithu kuti akomiti ya parliament achite kafukufuku nchilonga chokuti pankhani imene yakagulidwe ntchito katundu boma pakhale chilungamo, pakhale kutsata malamulo. Pa nkhani yomweyi mgwirizano wa mabungwe omwe si aboma ochokera mchigawo chakumpoto wapempha kuti pakhale chilungamo komanso kutsatiridwa kwa malamulo oyendetsera zogula za boma pa nkhani ya contract yogula matransformer ndi mamita ya ndalama zokwana 8.1 billion kwacha yomwe Eskom akuganiziridwa kuti inapereka ku kampani ina. Pempholi likubwera pambuyo poti anthu ayamba kufunsa mafunso pa chisankho cha Eskom chopereka contract kwa kampani ya Clavic General Suppliers ngakhale kuti si inali yomwe inapereka mtengo wotsika kwambiri. Mtolankhani wathu Macloyd Chilangiza walankhula ndi mmodzi mwa oyimira mgwirizanowo a Mervyn Mtumayo. Eskom ni mabungwe ena amene ali aboma koma amene ndo ayende pauka amene amalipira ngati akumalandira kena kake ndi Amalawi chifukwa misonkho ya Malawi imene imayendesa mabungwe amene wawo ndi kuachedwesa Amalawi kuti amve kwambiri zinakhalira sizingakhale bwinoyi chifukwa Malawi apitirabe kumasakhulupirira mabungwe amene wawo chifukwa chake tipatanena kuti mwina bwanji ngati pali china chake chinachitika chimene ife tikuganiza kuti mwina alipo ena amene akutenga kombali kuma uzewo chochita mwina atakhala andale amene mwina ali maudindo osiyana aboma amene mwina akumauza mabungwe chochita kuti ya gulani chimsagule gulani mtengo kapena pangali motere mwina zimene zonse zisadi kusokoneza mayendesedwe amabungwe ngati amene wawo kuti ayende bwino chifukwa zikhala ngati kuti iwo ajangouzidwa chochita pamene pali malamulo amene amenekedwa asatidwe ndi malamulo amene kuti asatidwe pakuyenera kuti iwo ajawa achilimike komanso ngati pachitika china chake chimene chili bwino chimene wina kakayikirapo ngati ifeyo tukayikirapo chifukwa PPDA inanena yokha mwamvemvemve kuti ayiwo ayimekayi kupitiriza ndi zina ingakhale zina zona panga kale kusonyeza kuti akuopa kuti kupita mwina chisogolo akhala akupangabe zomwezo zimene mwina akhala akupanga mbuyo ndi ayimekayi ndefe tikunena kuti bwanji Amalawi auze mwachangu chifukwa akachidwa kuwauza zikhala ngati kuti chilungamo sichiyenda ngati madzi. Mmodzi mwa ochitira ndemanga pa nkhani za ndale ya Boniface Dulani wati ndi zodandaulitsa kuti dziko lino likuzolowera kulowetsa ndale pa chilichonse. Poyankhula ndi wailesi ya Times kuzomba Adulani ati m'miyezi 10 yapitayi anthu ena apatsidwa maudindo potengera komwe akuchokera pomwe ena achotsedwe ntchito mosatsata malamulo. Iwo akufotokoza. So mafuto inde akuyenda alipo ambiri andale tikuona kwambiri mina kulowesedwa ndale kwambiri pena pali ponse momwe sizinanena kukhala choncho. Kasankhidwe kanthu tikuona taona mabungwe omwe saboma makampani aboma
boma likungochotsa anthu mwina pena pake osasatira malamulo, atsogoleri amabungwe amene odiyayi mchokani pitani uku nkusankhaso anthu ena mophwanya malamulo. Taonanso kuti apa pasankhidwa mwina anthu ena amene akupita kukakhala ngati kukagwira ntchito zawo kazembe. Zikungone ngati china chilichonse ku Malawi kuno chingotengera ndale kuti kodi uyu ndi wachipani chitosayang'ana kuti kodi anthu amenewa ali ndi zowayeneresa kukagwira kumene akupitako. Koma tikumbukire kuti tonse ndife Amalawi. Monga tikuyerekeza ntchito yawo kazembetu sutamayimirira chipani akapita kunja, amakayimirira dziko la Malawi. Ndi akuyenera kukhala ndi zowayeneresa zokuti akayimirire dziko lonse la Malawi osati chipani. Ndiye tinachita kumafunsa bwino bwino mwachuchuchu kuti kodi anthu amenewa ali ndi zowayeneresa kuti akakhale kazembe. Chifukwa ngati sakhala nazo zowayeneresa mukapeza kuti kumene kuja sakudziwanso chimene akupanga mapeto ake tingotha ndalama za misonkho za boma pamene ntchito imene akuyenera kukagwira sikugwirika. Boma lakhazikitsa ndondomeko ya makono yolimbikitsira njira zotetezera ufulu wa ana. Mwambo wokhazikitsa ndondomekoyi unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chimjeka Matemba akufotokoza. Polankhula pamwambowu, mkulu wa Project Hope Rosalia Indigo wati dongosololi lithandiza kuthetsa mavuto omwe ankachitika chifukwa chodalira kulemba zinthu zofunika pa mapepala. Ndipo mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Save the Children, Bekimpilo Kanye, wati CPIMS ndi nkhokwe imodzi yosungira nkhani zilizonse za nkhanza komanso mathandizidwe a ana padakali pano. Nduna yoona za jenda Mary Navicha yati CPIMS ndi gawo lofunikira kwambiri pothandiza kuteteza ana omwe ali pa chiopsezo. Koma kukhazikitsa kwa system imeneyi kupangitsa kuti information yonse tikhale nayo m'manja. Ndiye kuti amene ali kumudzi ku hard to reach, amene ali ku town, amene ali ku headquarters atha kumatha kuona zinthu zimofanana. Komanso zithandiza kuti tisamagwire ntchito imodzimodzi yomweyo anthu angapo. Zithandizanso kuti pakhale chilungamo. Zithandizanso kuti zinthu tizipanga poyera. Padakali pano dongosololi likugwira ntchito m'maboma 16 ndipo likuyembekezeka kufalikira dziko lonse. Bungwe loona za malonda la MCCCI lapempha boma kuti lifananize mtengo wosinthira ndalama yakwacha ndi ndalama zakunja. Mukalata yomwe latulutsa, bungweli lati kusiyana kwakukulu kwa mtengowu pakati pa mabanki ndi msika wosavomerezeka kukusokoneza malonda komanso chuma cha dziko. Benedetta Chiwandamia ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mchikalata chomwe bungwe la MCCCI latulutsa chati pa msika wovomerezeka ndalama yakwacha yakhala ikusintha pa 1750 kwacha pa dola imodzi, pamene pa msika osavomerezedwa ndalamayi ikusintha pa mtengo wa 3500 kufikira 4500 kwacha pa dola chifukwa cha kusowa kwa ndalama zakunja mdziko muno. Bungweli lati kusiyana pakati pa mitengo iwiri kwakula kuchokera pa 25% mu chaka cha 2021 kufika popyola 100% nzaka zaposachedwapa. Malingana ndi MCCCI, izi zapangitsa kuti mabizinesi azivutika kupeza ndalama zakunja kudzera m'mabanki. Bungweli latinso dongosolo lomwe lilipo pakadali pano, bungweli lati ochita malonda omwe amagulitsa katundu kunja kwa dziko lino ndi amene akukhudzidwa kwambiri chifukwa amakakamizidwa kusinthitsa gawo lina la ndalama zawo zakunja pa mtengo wovomerezeka wa boma, pamene iwo ndalamazi akuzipeza pa msika osavomerezeka. Malingana ndi MCCCI, izi zimachepetsa phindu la ndalama zomwe amalowa nazo mdziko muno komanso zimafowoketsa chidwi chokulitsa ntchito za malonda. Bungweli lanenanso kuti kusiyana kwakukulu pakati pa mtengo wovomerezeka ndi wa misika yosaloledwa kwapangitsa mabizinesi ndi anthu ambiri kugula ndalama zakunja kudzera pa misika yosaloledwa. Choncho bungweli lapempha boma kuti likhazikitse mtengo umodzi wa ndalama zakunja omwe uzitsatiridwa ndi momwe msika ukuyendera. Ilo lati izi zingathandize kuti ndalama zakunja zizipezeka mosavuta komanso kulimbikitsa kuti ndalama zakunja zibwerere m'mabanki. Bungweli lapereka ndondomeko yoti kusinthako kuchitike pang'ono-pang'ono, kuphatikizapo kukhazikitsa msika woonekera bwino wogulitsirana ndalama zakunja pakati pa mabanki komanso kukhazikitsa njira zotetezera mawanja osauka kuzovuta zomwe zingabwere chifukwa cha kusinthako.
poyikirapo ndemanga pa pempholi katswiri wa zachuma a Marvin Banda ati kukhazikitsa mtengo umodzi wa ndalama zakunja kungatanthauze kugwetsa mphamvu ya ndalama yakwacha zomwe dziko lino silingathe kuchita pakadali pano chifukwa cha mavuto akuchepa kwa katundu yemwe dziko lino limagulitsa ku mayiko akunja. Izi zimene akuganizazi zingathe kufunika kuti kwacha ija igwetsedwe mphamvu. Eni kwacha ija ikagwetsedwa mphamvu akunenaso kuti tiyike no timati free market clearing. Tikayang'ana ifeyo ndi mmene magwirira ntchito economy yathuyi chuma chathu maganizidwe a Malawi tikuona kuti njira imene siyoyenera kaye panopa. Tikuona kuti mafuno a MCCI ndi abwino komano njira imene akunena kuti tigwiritse ntchito zikati zichitike chonchi pipweteka kwambiri anthu osauka tifoti waja katundu wambiri amagula mtawuni muno ena anthu amtawuni muno katundu amagula kunja. Mu chaka cha 2023 boma linagwetsa mphamvu yakwacha ndi 43% pofuna kugwirizanitsa mtengo wovomerezeka ndi wa m'misika yosaloledwa, komabe zotsatira zomwe zinkayembekezeredwa sizinakwaniritsidwe ndipo kusiyana pakati pa mitengo iwiri kwakhala kukupitirira kukula. Tipitirize kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. Zeyanu njinga ya moto ya Shangyang SY150-18 model ya tsopano ya 2026 yokonzedwa maukadaulo ndi injini ya mphamvu, mipando ya wofuwofu, malo okwanira onyamula katundu, marimu olimba ndi matayala a heavy duty oyenda msewu wina uliwonse. Komanso imagwiritsa ntchito mafuta ochepa yabwino kwa business komanso maulendo. Gulani yanu lero ndipo mudzalandira mahemeti awiri, jasi ndi t-shirt mwaulere. Mukafuna kudziwa zambiri imbani telefoni pa 0997 225 116. Shanyan SY150-18, your partner, your business. Kupitirira ndi nkhanizi, Blantyre Water Board BWB ati ikutaya ndalama zokwana pafupifupi 5 billion kwacha pa mwezi chifukwa cha mchitidwe wolumikiza madzi mwachinyengo komanso madzi otayika. Mkulu wa bungweli a Yeremiya Chihana wanena izi atayendera kampani ya Portland Cement yomwe anayidulira madzi chifukwa cholumikiza madzi mwachinyengo. Awapeza kuti akutenga madzi athu mopanda chilolezo, apanda connect mopanda chilolezo. Koma amene apangira akugwiritsa ntchito ndi maboho. Koma pakati pa boho ndi madzi athu sitikuona difference yeniyeni. Ndiye imene tafikira panopo ngati siondanena kuti madzi awo tiyapasa mita, koma mita imene tiyapasa mita ya boho yawo kuti azigwiritsa ntchito tiyamba kuwachacha even ya boho yawo. Maboho onse amu Blantyre tiyamba kuwapasa mamita chifukwa akukhala ngati akutengera pa advantage kuti tayaloleza boho madzi athu akuwathawa koma akupanganso iliko connection. Awawa ndi chisazo chabe koma ina utapanga izizi ndi ambiri. Ndiye ndi bwino kuti maboho onse tiyapange mita otisiyise. Vuto ndalipo kwambiri. Board kutaya ndalama pafupifupi 4.7 to 5 billion kwa chipemani. Chifukwa cha madzi amene sakugwiritsidwa akuta. Momento ayambira kupeza vuto chonchi tikonza vuto ilili. Koma osati kuti tisise kuti anthu asamwe madzi ayo tingopanga tingopita mamita. Mmodzi mwa akuluakulu ku Portland Cement a Jacob Jombo wapempha bungweli kuti liganizire zochepetsa chindapusa cha 188 million kwacha chomwe lapereka ponena kuti ndi chokwera kwambiri. Anapeza kunabwera water board atinga masenta mapaipi machosa asbestos kuika mapaipi ena ndi anapeza kuti panali tap ina pipe ina imodzi yaing'ono yomwe imapita ku matapu atatu omwe ali mbali mwa mpanda. Matapu amene simagwiritsa ntchito kwambiri kumanapeza and atatipeza atatuza tinavomeza kuti oye taonadi ndizoona komano madzi omwe timagwiritsa ntchito kwambiri omwe amapita kumabafa, madzi akumwa osamba, kumatoileti, madzi omwe timagwiritsa ntchito plant konse anali limited. Anti-Corruption Bureau ACB yatsimikiza kuti yapempha bwalo la milandu kuti lisapitirize kumva mlandu wa Lin Yinhua. Alin akuyankha milandu yofuna kupereka ziphuphu zokwana 30 million kwacha kwa akuluakulu a boma kuti alandire chilango chochepa pa milandu yozembetsa nyama zakutchire komanso ndalama mchaka cha 2019.
Pakadali pano amene akugwirizira udindo wa mkulu wa ACB a Gabriel Chembezi wati bungweli linapempha bwaloli litafunsidwa kutero ndi mkulu wozenga milandu m'malo mwa boma a Faustino Mayere. Achembezi ati ofesi yozenga milandu m'malo mwa boma ili ndi mphamvu zothetsa milandu pansi pa malamulo a dziko lino. Bungwe la Human Rights Watch latsindika kufunikira koyang'anira mbali zonse za moyo wa anthu akhungu la chialubino. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Hilda Macheso wanena izi mu mzinda wa Blantyre atakumana ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jane Ansa. Zokambira nazo zinali zokhudza kafukufuku amene bungweli lachita pa mavuto omwe anthu achialubino akukumana nawo. Macheso akuyankhula ndi mtolankhani wathu Justin Mkweu. Chitsogozo chimene ripoti imene ilikupereka zina mwa izo ndizonena zokuti choyambirira tikupempha kuti boma lithe kupereka ndrama zokwanira komanso kupanga launch National Action Plan ya nyowani ya anthu akhungu la chialubino. Monga mukudziwa kale kuti National Action Plan imene anali nayo anthu amene tinali nayo anthu achialubino inapanga expire 2022. Komano tikupempha zokuti ngati kuli kotheka apange launch ina yomwe ithe kuthandiza ma gaps amene anthu achialubino akumakumana nawo ngati ma challenges amene amakumana nawo. Komanso china nchonera zokuti awareness eti kutha kudziwisa anthu ena amene asali mwina achialubino pa zimene zikuwachitikira anthu achialubino, chifukwa choti monga amene ndanenera pali anthu amene amakhala asakudziwa zokuti nkhanza akuphwanya nkhanza za maufulu a anthu achialubino amakhala asakudziwa. Nde tapanga zonena zoti chitsogozo chachikulu nchonena zokuti anthu aja athe boma lithe kuthandiza kupanga timati raise awareness imene ili izonena zokuti anthu achialubino at least maufulu wawo akhale ngati kuti akulemekezedwako. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu ya nkhani. Mabungwe omwe si aboma ati pachitike kafukufuku pa macontract ena ku Eskom. Kulowetsa ndale pa chilichonse kukusokoneza chitukuko cha dziko. Ndipo munkhani zina MCCCI yapempha boma kufananiza mtengo wa kwacha ndi ndalama zakunja. Munali ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo.